Good morning. Good morning, kids. How was your sleep? Psst. Kali. Starkey. Tubag lagi si Starkey, Kali. Ikaw dili. Starkey. Kali. Good morning. Tanaw ra siya, oh. Good morning. What are you doing here? Sa inyo ang gimitingan duwa ni Starkey. Shh! Nag-meeting mo? Starkey! Stark! Diba? Matubag siya. Yes! Kali! Kal! Kal! Ikaw ganyan pa. Kali! Hindi makamatanaw, Kal? Cute. Ikaon na mo. Ikaon na mo, am-am. Isa pa, Starkey. Starkey! Starkey! Diba? Matabag siya. Naman kay muta.